Asapso apini apipe pensi lang-en chomi. Tum henang li pulo mati. Pacharting pulo tum. Pacharting pulo si. Ansi la asapso pen apipe pensi lang-enpo. Pute dak longle kedam ke pamjingte 1395 bigha. La-an alongle nai ma office ihum kimchok alongle. Acha, thalang hala office la buji jela nang. Lang atengki ke bonai nangpo mati reservoir, reservoir mane ke lang atengki lo. Lang atengki lo. Angsong isi lang atengki do, ko mane Sintex lo. Netum ke laso adim along compensation ta nangnelo. Laso adim ke pini pen amatsi declaration pidaklo. Lake laso adim ke survey ta netum ya tame. Dak ke survey tame netum along ke apor avelo. Lapen labangso adim along ke rat kachingvai along. Sikroi, sikroi kre bang aku mo nang atum rat. Athe laso project nang. KSA atum ta ene nangdun kalilo. Me heno. Me heno ke khe bang alangtum ta dolo. Lasi itum ning arlo along kopisi kematha, kopisi kaphere do ma hedi, labangso atum aphan arjudun le nang he. Inut inut pen. Tomo aphrang ilitum a-Boromura ta ilitum aphan ithanlo. Alangli nangkethan pen, alangli nangkethan ke water pump pulo de. Alangli ke lang pon sahai long thak tengki bahai dak aber tengki. Alam le he. Laso alam pen anke hala hydroelectric power lake dam si keteng, alangli nangthan pen nelitum haladak diagram kelong. Dak kelang abang ke lapu-an sosot ahau, dak ini arjudun pame nang de. Dak ini propose site pusi dolo he. Mo ini bang thang bang soto pen dak an dam dak. Propose site alam abang ke 1500 megawatt PSP pupo he. Nangji pulo tangte development nangpi pulo tangte council pen ta un mati. Oh, kaprek kaprek. Council pen ta un. Mane nelitum ta sub center, nelitum ta helo council pen ta un. Bang, nelitum dengji. Hala project amen pensi dak kopine development nangji. Kopine, athe nelitum mate council under amonit si Karbi Anglong arat side lo. Sob ta kalang lo. Lason pulo tangte development amen pensi, hala kopine project amen pensi dak tovar nangpiji. Lapi pute nelitum MP, MLA, CA, CM aphan ke nelitum pi ador. Belek issue lo, that is. Nelitum Karbi Lo Charli Asong pen dak Binhum ahavar nanghumri lo, laso nanghumri nangkok alamthe ke ladak APDCL mate isi power plant laso project keselamji pulo, laso along dak arat atum nelitum aphan nangchophalo, dak Rongkre-ni arat atum. Laso alongsi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ta vanglo. Amatsi nelitum dak theklong pen kachingki rong asor atum pen chingki chethan abang ke dak ke totally rong asor atum tame chedondunde lo laso power plant kekuri aphan ke mate dam keteng aphan ke. Si laso along ke nelitum ta rat atum alongsi dopo, rong asor atum alongsi dopo, lasi rong asor atum kopima kematha lalo nelitum ta chedondunde lo. Lapen isi alam abang ke council atum tame longle phelang kaprek kaprek company atum aphan kipi abang ke ingtonnoi pusi neli ahin pen abang choningri lo. Lasi laso along nelitum jongsi council atum patoite pen dak jongsi nang survey bomlang, bi bomlang pulo tangte nelitum dak arat pen chenglok, Karbi Anglong arat pen kibi kithi pen chenglok nelitum kachesong abang ke dak kali, angtan tame itum Phuloni puna Diphu tame itum kachesong abang ke sodak pen kachesong abang ke pangchengpon pu itum halaso kachesong ahut nelitum bang suri suri armu doji. Lasi halaso kachesong abang ke nelitum ke pilo epran damjui ta thekmene ba kopi pone evi phik pos tame dak abang ke nelitum ke kunu poithe ta mate nelitum ke chedonde lo dak a-power plant abang ke si lalo pini pen. Kangbura Phangcho arong, neli lo arong asar, neli men ta Kangbura Phangcho. Lasi pini arni nelitum dak kachetong, lake nelitum ahavar along hydro project kebiji pu alamthe. Lasi nelitum rat pen hoi pen chetong. Lasi nelitum ahin pen, neli ahin pen kematha, lapen rat pen kematha, nelitum ining isipet si nelitum do, lasi nelitum labangso project ta nelitum kenangne. Lapen te ako neli forest ta nelitum ahavar kenangji nangne. Lalo neli pen, lasi ako neli Sir Tuliram Ronghang aphan neli choningri ingtung. Nelitum ahavar nangbi thuji, nangpi thuji pulote, pine school ason, lapen tovar ason, lapen rong arat atum aphan, medical sub center, medical, lahai aputhak le nelitum aphan neli rap asonte pusi neli ako choningri thu alangphan. Lasi la non ason a-project nangbiji pu abang ke neli ahin pen ke rat atum pen tame chedondun lek. Mat nanglitum la Binhum dei, Binhum lapen Luchenangso ahavar. Luchenangso ahavar along government pen mate council pen kopipi akerap longtanglo nanglitum? Nelitum council pen akerap puji pupe te nelitum ke la LP school ihum do. Lapen te la tovar sitame nangphut poi pailo tame la ta thangta nangpatang pipe, lapen nelitum nangtum ta theklonglo tovar keme keheno abang ke. Lasi nelitum abang ke akerap abang ke thangta chetheklongle asonsi chetheklong. Nanglitum labangso arong ningkan ko-an bak lo chiklem tang arta? Nelitum ke labangso havar nangkedo abang ke ningkan 60, 70 lapuson ke pleng-etlo. Tangte nanglitum labangso havar pen akar-i nai kopilo Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachiningri kangtung? Oh, ahoklo lake nelitum akar-i abang ke kalanglo. Tovar ta nelitum aphan nangklem pihoi, la ta nelitum ningduklo. Lapen te dak ahavar sitame nelitum keso ke-un-e sitame se kachelang. Mate medical sub center lahai ta nelitum kenangsot. Lapen te school tame ME ason ta nelitum dak rong kep kre-isi do la ME school tame nelitum nangbipi lapen high school ta nangbipi ason te nelitum labang abang ke nelitum ning arongji lapen te nelitum labangso ahavar sitame labangso akam aphan ke nelitum thang akam khedun ave, development lo lahai abang ke. Sitame la non ason nelitum aphan longle nangkethi-ok abang ke nelitum abang ke la havar nang dikhol detji pu abang ke nelitum ke non puta arong tin pen tame support thekthe lapen deng thekthe pusi neli ahin pen paklang ono. Nelitum kachingrum nangkok athe ke athema dak nelitum Luchinlangso area along Binhum up to ho Chirilangso Langkangtang an. Labangso area angbong forest atum forest nang-aparluji. Forest riap nangkebiji. Ko akhobor nelitum chelongsi nelitum pini det detlo. Kedamtang nithom niphli hopta angbong lo dak nelitum kedo. Nelitum chesongji labangso nelitum ke keduk kelak arat angse. Nelitum ke thangta chinine. 1993, 73 pen lo nelitum dak kedo. Nelitum kove cho-elo, chosomlo, robal cho-elo. Te nelitum lahai arobal akove, akheti meti nelitum lang nangteng pichek pulote nelitum kosonlo, nelitum konatlo kedopo. Jongsi forest atum nangcheraidet pulote nelitum ke kosonlo, nelitum dak inglong atok kedo arat atum, Karbi arat atum ke konatlo kedampo, kedopo. Ladak lang nangtengji pu nanglitum kosonlo chini ke? Nangchini mane forest atum vanglo. Survey vanglo. Anta survey kevang anta forest atum ke nangra chubai. Nelitum rong aso aphan ke thangta nangthan kangke. Kedam chonghu kevang chonghu angse. Lahelo nelitum kachini ke abang ke. Pini ke abang ke kosonlo, pilo nangthan ke pini ke? Pini abang, pini alamthe abang ke neli ke arjudun longle lang. Nanglitum ladak kadokave rong ko-an bak doji? Rong kre-isi, rong kre-isi do. Non nanglitum arat, rong arat pen ning kehang ke kopilo? Nelitum ke nangne. Kopilo ke nangne ke, pi hormu? Langteng pen la forest riap nangne. Pilongle. Pilongle. Ako nelitum ke dak pen ke thur ta thekthelo. Nelitum ke thinon rengon daksi nelitum ajak karlo. Jongsi bibor-idet pulo. Jongsi bibor-et pete nelitum chesong vekji lake. Dancholo neli ke. Chol. Nelitum dak kachingrum ke rong kre-isi arat si kachingrum lapen nelitum ladak nelitum aphan dam nangtengji lapen current nangpiji pu. Mane nelitum aphan current nangpipo pu nangpulo. Seta nelitum current ta nangne, lang ta nangne, nelitum dam ta nangne. Nelitum dak keduk aso saide kachongdat pensi nelitum kereng apot lasi chongdat bom chobomji nelitum keduk saide apot. Lasi nelitum le lana lo niji. Longle ko-an lo nanglitum puri dunji ke ba? Parlo ponji ke ba? Nelitum aphan longle ke puriji pu ke nelitum chinine seta adang thepik dak Langkangbop pen hathoi an bak do lang la dak ke puri ho. Longle ke puri ke. Ladak ke survey ji aphan department no vang mane? Department atum batai hini kethom vang-etlo. Seta nelitum aphan arjudun seta jata nangthan thekthe, nangthan the. Nelitum langsun kelang kevang. Lapen thengpi arong hisap di pusi nelitum aphan kevang nangthan than. Ke nelitum pudun ta jata nangthan kangke lana nangthan kangke. Ke non abang ke nanglitum dam si keteng pu kosonlo ke chini ke? Nelitum aphan dam ketengji pu non aphi si chini. An nelitum chinidet pen ta pini. Tumi ason dam tengji pu nelitum aphan nangthan tekang lon ke nelitum pini pen amatsi chesong thetlo. Council hai ta down lo. Nanglitum pen akemang ke jongsi dam bibor-idet pulote? Nelitum pen akemang ke jongsi dam bibor-idet pulote nelitum ke kachesong sangselo. Anpar ke nelitum jongsi dak dam nangkebilang pute keduk osomar saide. Konatsi nelitum mo ove ove kerengpo. Laso alam lo. La dam nangbidet pen nanglitum arong aphan kopilo ne kelukson kethenei ke? Nelitum aphan kelukson thepik. Dak athema rubber bagan ta do, kove bagan ta do. An pen ke nelitum keduk saide penak apot anuttin ta sai chuti ki pensi nelitum dak kereng bom apotsi nelitum jongsi dam nangbikok pulote nelitum lang arlo si kedo nangpo kalima kalang. Anuttin ta chini. Lang arlo si kedo nangpo pu nelitum chat chini. Department pen mo mano vang ke? Department pen kevang atum nelitum chinine, nelitum ke hem si dokokpo mati di, pinso atum dampo, nangthanpo lason lason peting ni et ti nelitum ke. Anke nanglitum ladak kedo laso alongle abang dam tengdetpo, nanglitum aphan tangka nangpiji pu department ke ningje dun? Tangka nangpipo pu abang ke non mat ke nangchak thekthe lang seta nelitum aphan ke patta nangpipo pusi nangpu de. Patta nangpipo pu, patta ningkan ko-an lo dak, ningkan throksikep, throknerkep do-etlo seta nelitum aphan midi patta ta nangpipe lang non anta. Rong ko-an lo la parlo ponji pu ke? Rong ko-an mane rong 11 dak ho parlo ponji pu ke. Rong 11. Rong 11 arat Dhemali keduk saide. Don ko-an ma. Anuttin abangphutin ta kachongdat saide apot. Rong 11 ra parlo la pate konatlo Karbi akhei keplang thek lang. আজি আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা লাঙিন সমষ্টিৰ, আদি আমি কচোন, বিনহুম আৰু লুচিন লাংচু এৰিয়াত 12টা গাঁৱৰ গাঁওবুঢ়া আৰু চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া মিলি আৰু গাঁৱৰ ৰাইজে মিলি এটা অনুষ্ঠিত পাতিছে। ইয়াত আমি ইয়াত আহিখিনি গম পাওঁ যে ইয়াত কি APDCL company, APDCL hydro project কোম্পানীবিলাকে ইয়াত মাটি দিয়া কথা আমি ইয়াত আহিখিনি গম পাইছোঁ। এইকাৰণে আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ পৰা এই চৰকাৰক ধিক্কাৰ কৰিছোঁ, নিন্দা কৰিছোঁ। যিহেতু এই চৰকাৰ শাসনত নহ'ব আগত তেওঁলোকে কয় যে জাতি মাটি ভেটি ৰক্ষা কৰিম। আজি জাতি মাটি ভেটি ক'ত গ'ল? আজি যোনটো চৰকাৰে শাসনত নহ'ব আগত জাতি মাটি ভেটি ৰক্ষা কৰিম বুলি কৈ, জাতি ৰক্ষা কৰিম, মাটি ৰক্ষা কৰিম বুলি যোনটো চৰকাৰে শাসনত নোহোৱাৰ আগত তেওঁলোকে প্ৰতিশ্ৰুতি দিছিলে, আজি এই চৰকাৰ টোটেলি বিপৰীত দিশত দেখা গৈছে। কাৰণ জাতি মাটি ৰক্ষা কৰিম বুলি কোৱা চৰকাৰ আজিৰ দিনত APDCLক মাটি দিয়া হৈছে। বা মাটি ৰক্ষা কৰিম বুলি এই যোনটো চৰকাৰ কৈছে, এই আজি আম্বানী আদানীক দিয়া হৈছে। সেইকাৰণে এই চৰকাৰক আমি ঘৃণা কৰিছোঁ, এই চৰকাৰক আমি তীব্ৰভাৱে গৰিহণা দিছোঁ। আপোনালোকৰ যোনটো ষ্টেটমেণ্ট APDCLক ইয়াত মাটি, ইয়াত যোনটো হাইড্ৰ' প্ৰজেক্টৰ কথা কৈছে, ইয়াত আমাৰ কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ লগতে কাৰ্বি ৰাইজ ইয়াতে কেতিয়াও সন্তুষ্ট নহয়। আৰু অনাগত দিনতো এই প্ৰজেক্টটো আমি ইয়াত আঁকোৱালি ল'ব নোৱাৰোঁ। সেইকাৰণে আপোনালোকে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাঙক মই ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ যে আপুনি অতি শীঘ্ৰে আপুনি এই ষ্টেটমেণ্টটো, এই অৰ্ডাৰ কপি আপুনি উঠাই লওক, নহ'লে অনাগত দিনত কিন্তু আমাৰ জংগী আন্দোলন কৰিবলৈ আমি বাধ্য হ'ম। Nanglihin besi puji. Non abangke dak dam nangketeng pon non project nangbi pulo. Rong ko-an ne parlo si lapen 1300 ko-an ne bighas ne parlo ponji pusi form pen kethan pon long si nanghin puji. Nelihin pen abangke laso a project, duita project la dam lapen dak forest, duita project ya le. Lasi duita project ta nelitum kedamtang Sunday mate Dobar arni pensi nelitum chingki chingvailo, rong asar kadokave pen nelitum chingki pen. Labangso project aphan dengji ma dengde ma pusi nelitum chingvaidunlo. Lapen kadokave nelitum ladak rong 11 mate rong 12 arat sitame nelitum labangso project dam dengthe. Lapen labangso project along dengdet mate chekroidet abangphu aphan pate ingsai nangji pu nelitum chingki ponlo. Lapen nelitum sitame dak neli pen ke ove kethom mate ove phli an bak dothulo dak kedolok sitame. Nelitum dak sitame biri bithung kadokave sitame nelitum chotiki chojar si pen. Kadokave lahai hem kadokave sitame nelitum chepaduk pen. Methang methang. Kopune cement sitame nangbu nanghor pensi nelitum sitame chokimlo choranglo. Lasi pini arni nelitum dom mesen pen. Non abang nelitum menmen ason nelitum chechinidetlo, menmen ason si dokoklo, mane laso project nangkebiji, la duita project aphan pusi nelitum khobor chelonglo, lapen apar kedamtang ahut sitame nelitum rong isi mate gaonbura atum pen chingvai pusitame ave. Sitame anersi abangke forest department pen abang pang masi dak rong asor chingrun pen theklonglo. Lapen ansi nelitum khobor che-en pen. Ansi nelitum sitame kadokave si khobor chelong pen nelitum sitame la rong 11 arat chingrum pen. Nelitum kedamtang Dobar arni pen pini an sitame nelitum inghongthip mane dothiplo. Lasi nelitum rat atum hoi pen, lapen nelitum rong asar kedo-an pen sitame nelitum labangso havar kedo aphan ke nelitum chetrek thelo lapen nelitum dam thelo, nahokta nelitum Karbi Karbak arat ke kelung se pusi nelitum dam the pusi kadokave ta ning cherot khutlo. Lapen ilitum aphan jongsi ladak a project bivekji, council asor kroikre pen dak bivekji pulote nelitum abangke rong 11 aram nangpathi klung. Nangpathidet aphi le dak dam tenglo. Lapen forest nangparlo. La-an si nelitum aning erot khullo. Nelitum isung piklo. Nelitum labangso ahavar kedo seme, kai arni mate kai din seme nelitum seme forest area pu seme nelitum chinine. Lapen nelitum unclass pusi mondol atum seme nelitum khajuna pibomlo. Nelitum kedung si penap pusi nelitum medi patta ke chumnai un-e. Manutin seme Karbi seme nelitum eksonia mate dak patta si nelitum aphan nangpachor prehlo. Lasi nelitum khajuna chupibom pen nelitum aphan pute aphrang nelitum dak forest area pu nangthan ni. Seme non menmen nelitum aphan forest area lo, mate forest atum survey vang, ke nelitum keludet atum si pusi nelitum kemanghu. Lapen ning keduk, lapen ning ke-oi nelitum dolo. Lapen penang kesung nelitum arni arni seme nelitum dak rong 5, 6 seme kehelo vingving ason asap sap distance do. Lasi nelitum seme an angchir mate keduk pen nelitum dak dolo lapen nelitum chesongvekji, rat chesongvekji pusi nelitum kadokave si arjap thiplo. Lapen nelitum gaonbura do-an, rong 12 gaonbura seme nelitum ithevet lapen isimvet pusi nelitum arjap thukji lapen chesongvekji pusi nelitum abangke labangso dam mate labangso project, duita project an nelitum nangne lapen survey along nangne pusi nelitum jongdaklo. Nelitum along la kopi pusi mo nanglitum media hoi pen nangkarju kosonsi nangtum agom chelongdunlo ba chechini dala pu nelitum aphruk do, dak nelitum nangtum notice kipi ta do ho. Nelitum along notice kipi ta do. Labangso council pen la isi notice pen NOC kipi do yo. La nelitum laso ahavar along longle kejorji abikha sa dak la council pen tolot 1395 bighas at Binhum village to Phangcho gaon. Anke power dak kebiji ta lalo, Karbi Anglong district for 1500 megawatts pumped storage project ladak ta tok tanglo, anke laso alun nelitum kechelong masi chechini. Lapen map seta nelitum la council pen ke-issue map lo lahenlo yo. Labangke lahenlo. Ya, council pen ke-issue lasi nelitum lahaihui approve chelong pensi pini nelitum labangso rong 12 arat tame chingrumlo lapen pamu het jong. Map lo nangtum rong 12 ta dodun-et ma? Oh, dak la kadokave ta puri dun-etlo. La Phangcho arong pute nanglitum media hoi pen chini ho la Inglong nangkarlu ke Phocheng arong pen lapu-an ke puri dun-etlo. Lapen pamu het jong forest department lapen revenue department nelitum aphan akoi nangpi council along ke alangtum chechak-etlo pu lake nelitum aphan ke lake kepachobai alanglitum. Nelitum hadak ke ningje tekang ke lahenlo. Rong vangnon gaonbura atum pen chingki thanang. Anpara abangke hadak chokchok si hadak chingki thanang pusi nelitum ke kepaklang. Sami mehet forest atum keningje tekang lapen revenue department atum keningje tekang abangke nelitum si hadak si chakang-etlo pu lake by force kepachobai. Lalo, alam abangke. La NOC along komat aphansi kepiklo lapen komantusi piklo? Dak NOC. NOC. Council pen komat aphan kepik NOC? Pen komantu lo pik? Dak ketok ke la 20 executive meeting, 13 Karbi Anglong Autonomous Council held on 16/07/2025 arni. Tarik 16. Komat aphan kepik la? La APDCL aphansi kepilo. APDCL aphansi. APDCL aphan la order pu dak tok tanglo. La NOC pipe aphrang aphrang, council pen NOC pipe aphrang aphrang nangtum rong arat aphan chingki chingvai son dolo? Ave, lake kedamtang arni anta ave, non anta ave. Council atum kedamtang apor hala mondol atum kevang pu sami kanghu pensi kevang. Komane atum arjudun lote, netum pensi kevang. Lason area nangkejui. Lang nangkaching lasonsi kedamtang ta latum rat aphan pemanghu bomlo. Non an seta pini kevang ta mo pen theklonglo non. Alangtum ke ningje son rat atum aning hang sonlo. Alangtum ke binun pusi nangpu tekang. Ta nelitum ke rat pen kedeng thekthe pusi nelitum ke chekroi daklo. Lasi la revenue atum sami komane jongsi labangso along kacherap dun dokok pulo tangte alangtum aphan sami sodak pen authority atum ba la council pen nami kangsai aphansi alangtum aphan choningri lo. An isi Honibar pen udak nelitum kedo yo. Pini an ke, pini ke pan ho. Pini Hukurbar. Hukurbar, hopta pu penap manote. Mentu pen survey kevang lapen komat mat atum survey kevang, department komat department vang ke? Forest department. Department ke nangthan thelo he, la forest atum chole he. Tame latum abang pupo kai tame ini lason lang teng lang dem, ba lang suni lang dem, son jang pat, son jang than tap re he. Ya sudu nelitum ta ahok mon pu masi pu ludun pat pat bomlo. Ke laso aphi aphi abang agom chelonglo mane lason tang ho pu. Inut banghini rat ade pinang mati jadi. Masi lason chelong ahok man ahok man masi inut banghini akethek atum aphan ba. Mane inquiry dun tha. Lason ma ahok man ahok man pu abang. Ada masi latum abang pu ahok pu bon kemari de. La current abang ke dak si hiri po, la Langroi, ini ba Korkanthi aroi, la hala Salawar aroi. La-an pasiri si aro hala, eta dolang. korna roi. Roi thom kre dak pacherap si dak current enji ta ho. Alam le he. Lasi dak ke etengji pu alam lo ke, ilitum chak pulote, ilitum along arat ke do thai pulo pu alam he yo. Ini ba udam nang hola, Kukurbar Langteng Boyar pen so dak an ke ba kaprek akhai ke avelo. Ilitum Karbi aisi lo. Te Karbi aisi te methang ke chepasung lo isi alam di ma kali ma kalang. Non answer. Non alam abang ke jini ba ahok alam pute, jini ba non itum local lo dak. Jini ba jat alam alun tame dak nangthan pen nangchingvai puson te jat alam tame puson chelong pa he. Tame non lahai tame alulong ne den lo ye me ola sita chonghum nangnak pini itum abang ke non abang ke bang ke tang pelo pat dak bang inghong thep na. Dak si jini ba la kor, dak LP school along si jini ba dak si sport lo mati ya. Si dak le do nang pusi nelitum ko-an arni pen nami dak si pu arni bang tame pusi dobom lo. Pini atum ita nana pini atum vanglo. Ason he, keplong po. APHLC atum bang bidi nangthan tekang lo mane nangtum nahaihui. Dak arjap kemot pulo aro ason dak kasiala, kupene KAYC pune latum asong ta dak vanglo, latum tame nangcherap unpo. Ya le he lasi dak methang Karbi hijan ke kachinghon nang kenang. Survey bomlo pusi nangtum ahin pen pulo jo, te pi pilo ka survey, pi hom lo survey ta. Latum ka survey ke non ako ini, nelitum rong asor agom ilong dun abang ke la, mane reserve. An kebi, ya le he. Sedak, sedak ke nanglitum podo wita chini laso puna tua pete ke inglong ke ason do dak ke longpon meme. Abili ason do. Nane harlong ke lok nane harlong lok aku kilo ni dak do ulo ye, dak do ule. Than elo teng ason ke podo wita chini lo. Laso alang ke teng long chedon thekthe pu nangtum rong asar tame kecheng nanglitum aphan kecheng wailin do ma ave. Atumi ta dak rong gaonbura bang kre si dak si sport adim si chingvai lo. Sala tum da asar tum da pulo nangtum rong asar tum anta me chedon ma. Mat kachedon de angthek si kodo ta chethan lo. Mane nangne. Pusi ningje dun thip lo rong. Department pen mama lo bang tang ke. Ini ke lan chana la. Mama tu ya. Na non atumi de ke bang tum lo ke latum bang vangbom le he. Lake vangbom tum nanglitum aphan kopine kether ke hap ason do ma ave. Ason ke non mate avela. Bang kote bang ta pu vanglo mat. Churui debar ta vanglo, masi dak bang ke ko bang chedon unde mal tum bang ajo dam rup lo. Ke bang ke latum bang hopta rui rui ni aphan pine ration seson chevan lo he. Do ke chevan lo masi latum aphan bang ke dak arat tum pensi kedam jom si keme pu bang. Ko masi bang kedam jom lo. An sa bang. Oh, media bitum nang ta choro kim lo, nang sa lama puthak nang nangkahumri pon. Lasi amu pen council pen nelitum aphan koina pi pu ke neli mata dunlo. Lasi nelitum abang ke haladak kechak kang pu ke nelitum kechak kang ke. Nelitum jongsi chak kangdet pute ladak public atum akari ke nelitum si choyordet. Apotsi nelitum chak kang ke haladak Secretary Sarsing Taro aphan nelitum kipu kang mata. Haladak rong atum pen chingki chingvai ave pulote nelitum jatang chak kang thekthe pusi nelitum pu kanglo. Lasi nelitum along non Binhum Luchinlangso area along laso hydro project lapente forest abang ke amu alanglitum chisikar kanglo, declaration itum hangpi kanglo, labang e kali pulo. Setame project abang ke ladak nangdovekpo pu alamsi nangthan kanglo. Setame laso project abang ke nelitum ke already council pen chi-withdraw nangji pu abangsi nelitum abang ke kamathalo. Lasi rat aning kehang ta lalo, lasi neli mata labang ke deng thekthe pusi neli thip. Survey batai ko-an kevang? Survey kevang abang ke non pen pudamlo pote batai kethom lo. Setame first hala APDCL lapente water resource lapen ke forest lapen dak mondol, la department phli kevang ahut ke nelitum chetong unde lapen ajahak dak public atum chetongdun pusi pusitame ahok alam karjudun pusitame than kangke. Anparnisi abang ke menmen itum thang information chelongle pin pen vangpak amatsi nelitum forest atum aphan sitame lamsam pen than amatsi toijoi. An pini abang ke nanglitum aphan sitame nangthek nonglo, department hini pen vanglo, lake Kopi department lo? Forest pen mondol. Land and Revenue. Oh, Land and Revenue. Lasi pini ke nanglitum ta dolo, nanglitum ta nangthek nonglo. Kopilo nanglitum aphan nangkechak kang ba nangkipu kang ke? Pini ladak nangchak kang abang ke Land and Revenue atum sitame ladak ke forest kali pu abang ke forest department atum abang ta mo chepu kanglo. Puthe netum ke ladak nanglitum along bari bithung along thengpi, thengphrang mate kove penene nanglitum kacho-e kachorche tang ahormu nelitum nang survey pisi kevang. Anke hala Land and Revenue atum ta lason thakthaksi Land and Revenue nanglitum patta ajat do pu alam ta netum chinilo, lasi nelitum laso alongle, la project ropon ma roponpe ma mate laso area along kali ma kalang ma pusi nelitum ke nangchelangdun pusi nangthan tekang. Setame lake nelitum Luchinlangso lapen Binhum area along ke lake already spot penak lo non abang ke. Ladak si tengvek. Apotsi lake rong angbong along ketengchek pulo itum ko-an lo kalukson ko. Oh, compensation pen chot nelitum akai nelitum reng unji ma. Lale he. Nelitum ke lasi longle si nangji. Mo non itum chole hala 1965 pen 70 halason pensi ladak dolo. Lasi hala nephi nephu atum kedo ason athak si itum kedo bompo. Dolong bom nangpo. Oh, dolong bom nangpo mo aphrang nelitum pen. Ove, ove. Ove, ove, setame lasonsi dolong bom nangpo. Lo. Nangtum kemang abang. Kemang abang ke lasi project pu alam abang nelitum ke. Pek. Pek, pek, pek. Jongsi survey vang bor-idet pulo. Jongsi survey vang bor-idet pulote mo pen lapu korte atum kaningje ason athak si nelitum ke kachesong abang ke itum ke ingtontelo, mo hala apor si than. Pini aphrangsi Karbi Lo Charli Asong pen ladak Langhin under Sipuri lo ladak abang ke. Ladak kevangchenglo nelitum pi apotsi vang nangkok ma pulo tangte Karbi Lo Charli Asong aphan. Ladak rong kre-isi arat atum isi kachiningri alo nangpale si nelitum pini nanghumrilo. Dak nangkehumri pen kethekdam long abang ke ning keduk pu alam abang ke chethan joklotlo, tovar a-condition abang ke itum chethan joklotlo, tovar a-condition abang ke kadokave media atumsi mo-an paklang ponlo pulo tangte kadokave theklongpo. Jasemet pet ladak abang jongsi langdam pulo tangte 1963 pensi ladak rong kachipimlo. Pulo tangte pini labangso arong lo ke rong barim pusi itum pu nangkokpo, ta itum dak abang ke konane keso kechelang adim, school mesen, current a-facility, tovar a-condition lahai abang ke itum totally thekdam asi longlelo. Laso adim along pensi dak rong barim ho phusar phisar ahut pen dak kedo arong along abangsi non abang ke APDCL mate hydro project pusi pu nangkokpo, laso nangkebiji along abang ke ladak arong arat atum ta kemanghu asonsi dokok. Lasi neli kipuipo abang ke Karbi Anglong Autonomous Council atum nanglitum arnivang mass joining kebi, arnivang kopine peace and rally lapuson kedam aphan mute, komane arong along tovar condition keheno pen halaso arong along tovar kaselam dam pulo tangte laso ahirjume abang ke nanglitum alongsi dolang. Lapen neli kiphutu kangtung abang ke lalo, Karbi atum ke ladak vote kejok nangji ta right do, election kethur nangji ta right do, Karbi Anglong ke methang adim lo apotsi, methang alongle lo, methang alangroi lo, methang athengpi lo, methang akove lo, methang abithi lo apotsi ladak ke nelitum ke konatne pen thur pensi pet tilup ponchomsi kedam langpo ke lake damdelo. Labang ke Karbi Anglong Autonomous Council atum chinisi keme. Athe Karbi pulo tangte ladak ke konane Bangladesh pen kevang a-Karbi kalilo, konane West Bengal pen kevang a-Karbi kalilo, konane UP Bihar pen kevang a-Karbi kalilo. Lasi dak pet chitulup chom pen kedam nangji tangho pu abang ke, labang ke Karbi Lo Charli Asong pen abang ke mentumi ta kroi thekthe, lapen chedondun thekthe. Jongsi ladak arat atum aphan, rong kre-isi arat atum aphan jongsi nanglitum kabor-i, katharle bor-i pen keplung bor-iji aphan jongsi kamatha, apor apor pen arni arni pen Forest Department pen chenglok kaprek kaprek a-department pen nangtoibom pen labangso arong arat aphan jongsi kapisiksak bomlang pulo tangte Karbi Lo Charli Asong pen abang ke prekjek mate sodak pen akachesong abang ke lake nanglitum thekpon longpo. Karbi Lo Charli Asong abang ke lake mentuni ta aphi chiruire, Karbi akhei konat ma kesung, haladaksi Karbi Lo Charli Asong ke karjapji. Lapen kevangjilang arni ta arjap thipji, lapen non sitame arjap thipji. Lasi pechinilo, labangso project jongsi nanglitum che-withdraw unlang pulo tangte labangso hydro project nanglitum che-withdraw detji aphan. Ladak abang ke lake nelitum opinion pu alam kali, ladak rong kre-isi arat atum asi totally kroikre apotsi nelitum ke Karbi aphan kapanahok atovar kejapon along abang ke mentumi ta netum chekroidun thekthelo. Lasi neli kachiningri abang ke jongsi ka-withdraw jongsi avarsai dolang, option jongsi dolang pulo tangte ladak arong abang ke withdraw pondette pusi nelitum ahin pen abang ke kachiningri kangtung. Athe pi apotlo ma pulo tangte labangso dam jongsi keteng pulo tangte penang an ahem, penang an arat atum abang ke apanahok dokokji, lake nelitum chichar pame. Lasi non amat abang ke neli lapu-an si thanpon chotpo. Pini pi apotsi nanglitum chingrum nangkok ma, lapen ke rong ko-an arat si pini chingrum ma, lapen ke mat mara department si pini kevang ma, laso kotha ma. Aphrangsi nanglitum media hoi korte atum aphan kero pilo, pini ladak an kevang apot. Pini nelitum kachingrum nangkok alamthe abang ke lalo je, dak nelitum ahavar along forest reserve nangpalut chokji lapen te council atum labangso along, ahavar alongle APDCL aphan kejordetji pu ajoine si nelitum kachingrum nangkoklo, lapen de dak department hini kevang alamthe abangke nelitum chinine. Athe parnisi nelitum council kedam arni nelitum alanglitum department hini aphan ta vangnon pu nelitum kipu kang alam ave, nelitum hadak ne ke-request kang alam abangke lalo, lahai alam aputhak ke jongsi rong vangji, lang survey ji jaji pulote vangve aphrang rong public, rong ko-an arat ma kedo atum aphan interaction ba rong arat pen kachingki kachethan aphan nanglitum vang paphrang nangji, ansi nelitum project dengji dengde alam ta ladak si klangpo pusi nelitum kipu kang. Lasi laso alamthe ala ajoine si nelitum pini kachingrumlo, dak rong 12 arat do. Pini mama department lo kevang ke? Pini kevang ke revenue department pen ta vanglo, lapen de forest department pen ta vanglo. Pi aphan lo kevang ke? Alanglitum kevang alamthe abangke lalo, revenue department atum nangchethanlo je, ladak council pensi nangketoi, lason son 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 project doji, lasi nangtum survey dam nangji pusi alanglitum nangchethan, lapen te forest department atum tame nangchethandunlo je ladak ke revenue, oh, sorry, oh, revenue land lo, forest ke nanglutle pu alanglitum ta clarification abangke chipi kanglo. Lasi alanglitum alokot nangkedun abangke je, edon along kove rong ko-an doma, biri bithung alam le he. Thengpi lahai nang survey dun aphan si nangkedun, si nangchethak. Pisi kepiji pulo? Alanglitum ladak council pen a project ateng pulo tangte ladak ke sono hydro project labangso scheme si nangkedengji pu. APDCL a company aphan si alanglitum abangke longle kejor pen kejordetji angring lo, ba jor-etlo ne pini nelitum rong kilu kelom atum pen apot chinidunde le. Sitame jor jongsi jor-etlo pote labangke nelitum rat thurpak si nangchesongji, labangso project abangke che-withdraw vek nangji. Hydro project kebiji aphan rong ko-an lo parloji, lapen ke ko-an abighas lo parloji? Dak ke rong 12 bak ke parlodetpo, alanglitum abighas abangke lalo, 1395. 1900, oh, 1395 bighas alongle alanglitum endetpo pusi notice along ta nelitum theklonglo. Rong 11 arat pen nanglitum ahin pen pilo nangli kipu kang? Nelitum rong 11 kachedon alam abangke lalo, nelitum aphan labangso project ke nelitum dengthekthe pusi nelitum lam klar chipidunlo pini, department hini kevang atum aphan ta nelitum labangso lam klar abangke pidunlo, lapen te jongsi alanglitum la development kevanji pulo tangte la council development nane tovar tangho, JJM tangho, nane college, sub center, lahai school, lahai abangke nelitum welcome. Bonsitame la dipa son scheme, Adani, Ambani project, alanglitum amen pen ke ladak ke nelitum ke dengthekthe. Akaprek scheme tame nelitum dengthekthelo, non okol la APDCL chot ta kalilo. Dak alongle kejordetji scheme pu ke nelitum ke mumu ta dengthekthe. Jongsi scheme nangbi bor-idet pote nangtum rong arat pen pilo? Nelitum jo dak jongsi scheme nangbi bor-idet pulo tangte ladak rong 12 arat, rong 12 soselo lake Karbi akhei si kesung apot lake Karbi Anglong angkangpi a-Karbi atum ta labangke nangchesongdunji pu ke nelitum rong 12 atum ta ningthe. Lasi nelitum kachesong abangke lake jongsi labangso project abangke bi bor-idet le pu tangte kachesong amede ko-ansi kethurji ma ke apor si chinipo. Laso project dengdet pen nanglitum aphan rong rup aphan kachingthur amo hai doji pu council pen nanglitum aphan nangchak dong? Labangke nangchak dolo, lake thekdun lorlo ke, din ahok a scheme ta denglo pulo tangte rong aphan kepaluiji ke lalo je compensation nanglitum longpo, development dopo, inut banghini sakuri longdunpo, service longdunpo pusi alangtum nangchakji. Bonsitame labangso abangke nelitum ta chini je compensation pulo tangte nelitum amethang alongle kachejor pu abang nelitum chini. Hoito ladak sakuri inut banghini longdunpo pu abangke alanglitum nangchaklo, 4 grade longdunpo, 4 grade ke lake temporary, alanglitum aning hanglote klem longpo, aning hanghe te nangturchorpo lake. Non thekdun longlo ke along kaprek kaprek a project along tadi. Non ason Dima Hasao de Umrongso along. Hala dak ta ilitum non lom, ilitum a-Karbi si kesunglo. Lake kadokave Karbi Anglong arat ta thekpronglo. Mo ladak jongsi laso project dokok pulo tangte, ladak arong arat, dak ilitum a-Karbi atum si sungdunlipo pu nelitum non pen chini ajoine si labangso project ke nangnelo pu nelitum chedon thiplo lake. Laso alongle APDCL aphan pi-etlo pu nanglitum kosonlo chini ke? Labangso alongle APDCL aphan pi-etlo pu kachini abangke nelitum council damlo, council along. Council kedam ahut komatsi nanghanglo nanglitum aphan council? Council kedam ahut abangke nelitum aphan Jirhon Hanse pu, dak Dokmoka asor alangli hoi pen pensi nelitum damlo, labangso arni nelitum kedam, nelitum aphan rong arat aphan nangpaluji aphan ke alanglitum keklem ke lasonlo je dak alom, SGB Sorkari Gaonbura Dhonsing Ronghang sitame arong arong arat aphan, gaonbura aphan pulo, center along meeting doji, halaso meeting along arong tin agaonbura ta nangchetongdun-et nangji, lapente labangso ahut nanglitum longle aputa ta chevan nangji pu nelitum aphan, rong agaonbura atum aphan pulo. Labangso rong gaonbura along nelitum rong gaonbura det ke chokche pu nelitum chinisi arong tin pen ta hakhi ahisap nelitum rong along anut kaprek gaonbura pen bade banghini banghini nelitum chidunlo. Haladak lerok pen nelitum meeting ta dak abang lason son meeting doji pu ke advance nelitum thangta chinine. Hadak leroklo, meeting abang arjulo, inut inut aphan arjulo, ajahak atum nangthanlo, Salawor a-reserve kipri. Labangso a-reserve kipri along hadak arat atum aphan land certificate kipi, hadak ansi nelitum kachechinidun. Tangte survey batai ko-an abang ke? Survey kevang abang ke nelitum kachinidun ateng pulo tangte, kedamtang ahut ta ephong vanglo, forest department jokjak along nelitum vanglo, lapen te dak arong arat ke first pen kecheng pen ta alanglitum notice ta ave thang ave, son son vangji pu abang ke chinine, laso ajok kaphere pen ajok alanglitum aphan arjulo, lason son survey aphan pulo, bonta me nelitum abang ke laso abang ke mo aphi nelitum sungkrungji pu chini amat alanglitum aphan ingsamjin pen padam thuruk. Forest Department chot lang ma mate Land and Revenue Department chot lang ma? Aphrang abang ke lake Land and Revenue abang ke vanglo pusi pu, ne tan nelitum thek kevang kachonghu alanglitum. Dak arat arjudun sitame alanglitum ahok alam than kangke. Kopi akemang pensi pini labangso Luchinlangso mate la Binhum ahavar along nanglitum nangkahumri nangkoklo labangso aputhak? Choro parpiklo, pasi nangli labangso alamthe nangkarju apot. Chengsi alam abang lapulo, nelitum aphan nini thom aphrang labangso Binhum ahavar arat atum neliphan Karbi Lo Charli Asong aphan birta nangpale-iklo. Nelitum non apor kesung thektik ahut nanglitum ahin pen nanghumri tha nelitum ahavar, nelitum ahavar along non Assam government pen labangso, Assam government pen la Karbi Anglong Council atum dak isi a-project nangkeselamji pu do. Laso a-project abang lake APDCL ahin pen dak la hydro project lo, labangso nangkeselamji pu along mane nelitum rong arat pen abang ke chedondun thekthe, lasi nanglitum nangrapdunvek nangji, vang-ik tha pusi nelitum nanghumri-iklo. Dak nanghumri pen nelitum pini abang ke vanglo, adap pen vangsi nelitum dak adim aklong nangpalelo. Adim aklong nangpaledet pen nelitum dak arat atum aphan labang lahai alam aputhak pon nelitum rong arat atum pen chingki chethanlo, chingki chethandet pen ke ningduk meme alam. Labangso arong lake non pen pu arong kali lake, athe ho 1963 laso along pen pusi dak arong arat atum nangthan. Pen non latum dak pilo pupo ke latum kheti bati kachoklem punon ajat punon tame latum akaprek alongle ke avelo nahok dak arat atum abang ke. Thoi ta avelo, nahok ta avelo. Non abang ke latum dak matro dak anvetlo. Lason apor ahutsi latum aphan abang ke alongle aphelang kithi lapji pu abang ke labang ke ningduk meme alam. Te pini department amonit ta nangchetoilo, kevang nini thom aphrang ta department nangchetoilo. Dak la Phuloni circle, revenue circle atum pen anpara abang forest department atum. Pini ason thakthak sitame alanglitum survey aphan nangchetoilo. Phuloni circle dak la forest department pen dak anpara abang ke revenue circle atum vangsi department atum bang ingkoi thomkep bak do, nelitum ta chetong-iklo. Labangtum, latum abang chingkilong abang, latum kevang abang ke dak nang survey lo pini pen abang ke pusi pu. Lasi dak neli kipuji pu alam abang ke lapulo, nelitum kachiningri kangtung alamthe abang ke lapulo. Karbi Anglong Autonomous Council atum dak labangso arat Binhum arat aphan abang alamthe en-e pin, alanglitum akar-i kopilo, labangso alamthe en-e pin pensi direct labangso project dak kevanji pu abang ke lake neli ta kroikre. Tuliram Ronghang aphan le klem tame laso abang ke lake aleji tame kroikre daji. Lasi dak arat atum aphan mathara inghonra batai isi an ke alanglitum alam en pen, alanglitum alamthe en pen, kopi tong aning kehang ne, labangso alamthe en pen le, labangso project nangselamte, pu abangsi nelitum ahin pen abang ke council aphan choningri dun-iklo. Si, isi ningduk abang ke lalo, nelitum kevang ladak kilometer dak kep sirkep, tovar abang dak, tovar condition avepin. Tovar condition avepin kevang nelitum long kan nang sang des si nangpale. Pulote lason a development keklem abang ke, neli matha abang ke nane longle kejor a development, longle kejor a development le lale development kali, longle kejor pen le. Lahai atovar ke lake council aphan pen no banane central scheme pen alanglitum hangpira laso atovar kilometer throksi nerkep ke la selam pidet un. Di Birla pen nangli rong plimplam ale jongsi dak ansi niang ne bang patangdet un, hopta patangdet un pulo dak ta alang klem-ik tha he lata. Dak ta Karbi arat si keduk ke. Jinso meme dak rong kimi kali dak ke. Ho 1963 alangtum nangchethan ateng pen pute dak ke rong barim piklo lake. Lasi alanglitum aphan jinso tha, nelitum choningri abang ke, nangtum klem tame development klemri pu nit, nangtum development klem anglo nelitum nanglitum ahin manang pasiksak dun thang ining ave, thang ining hang ave. Sitame non son son abang ke dak ke bangso rong arat aphan jinso meme. Alanglitum dak kecho kejun pen kechenglok, dak ame alang pen kechenglok, laso ahavar an avelo alanglitum. Nok ta dam athai avelo. Lasi council alang rong arat atum nangkethan ateng pulote, dak Karbi Anglong Council, Autonomous Council a CEM aphan ta alanglitum labangso alam kachingvai chingsai dam aphan ta chetong damlo pusi pu. Batai hini an damlo pusi pu. Sitame apor chipipedet alangli. CEM Tuliram Ronghang kehai abang. Alangli apor chipipedet chetongdedet si, CEM Taro kehai abang si pachetong dam. Hala ta chingki pameme. Alam eni pin. Alam eni pin pensi pini abang non lason nangklangrok le. Lasi labang ke ningduk meme alam. Ladak hydro project power pump nangkebiji pu along pen chiri ko-ansi longle kedunji lapen ke, ne ke nelitum rong ko-ansi effect ji, nanglitum chini pen. 1395. Alongle bigha abang ke 1395 bigha, mane 1400 ateng lo. Dak arong abang ke kadokave pen rong 12 do dak. Rong 12 ke lake sob affected area lo lake. Lake jongsi laso a project nangkeselamlo pute lake ilitum theklongdaklo lake Karbi Langpi ahut pensi. Lake angton pensi lake sob affected area lo labang ke. Lasi laso along abang ke nelitum abang ke, nelitum ahin abang ke rong arat, dak rong arat atum aning kehang along masi nelitum ahin pen chedondunpo. Lapen rong arat atum laso kar-i alongsi nelitum abang arjapdun-ik thippo pusi. Lamchak chipi. Tangte pini nanglitum ladak nangkahumri pen rong arat pen kachingki kachingvai kopuson? Rong arat pen kachingki kachingvai along abang ke lapulo rong arat atum abang ke lake totally si kroikre pinlo alanglitum abang ke. Oh. Vanji sitame nelitum ha batai isi an ke nangparjun long nangji apotlo. Tame nelitum ha nangchingvaive pin nangthanthe pin pen direct non ason pu forest atum vangpak, amuk atum vangpak abang alanglitum abang ke chemanghu haklo. Oh, nelitum ha lamthe isi nang-en-e pin. Pulo nelitum dak Karbi kalima, pu alam si non abang alang ta, alang vangthujuilo. Lapen ke nangli men chethan-ik tha lapen ke laso aputhak nangli ahin pen pisi puji. Neli men ke Justin Teron, lapen ke neli rong. Ase pathe chana. Senereng Rison Teron. Arong lo. Si neli po abang ada lo, neli si. Sab. Neli ahin pen sitame lapuson lo. Non het ko alanglitum kaningje alam sitame. Lasi, seteng lo, lasi, la project sitame nangpinang le. Lapen te damtang an sitame council asor sitame nelitum arat, ladak arat aphan. Lahai nangchingki than pen le alanglitum non lason kam nangklem kali apot. Nelitum abang ke chedon nangchethe. Chok. Nangli rong sar di. Nat arong sar lapen nangli men. Neli sar Thepangcho arong pe. Nangli laso aputhak. Neli men ke Bidya Sing Phangcho. Nanglitum arong along don ko-an do-ikji lapen ke ko-an alongle dun-ikji lapen ke project. Nelitum arong ta don 15 do. Lasi nelitum arong det ke lo, anke la nelitum area an ta parlo pon chok. Lasi nelitum ta kekat athai ta avelo. Ako emena Karbi ahavar pen ke kat ta thekthe. Lasi nelitum ta laso alam abang ke chedon thekthe. Department asor nanglitum aphan pachini aphrang pen nangchingvai ason dolo ma? Ave. Project biji pu amen pen? Arjong le. Council pen ta avelang di? Ave. Acha. Rong sar di. Nangli ahin pen pisi puji lapen ke mane nangli rong, neli rong lapen ke nangli men. Pachini. Sonareng Kania Teron arong. Asong neli. Neli men ke Rajan Teron. Sitame mo pen nelitum dak rat chingki bom, chingki bom ateng lo neli ta. Athema nelitum area isi ver amonit. Ako alongle phelang sita nelitum eplangvet. Ako arat ta nelitum ke pu rong isi ason lo, non dak kedo prong ke nelitum rong isi vet lo. Kedam na. Lasi nelitum kopima nelitum rat keklem nangji kedam nangji ta nelitum isi vet. Lasi laso project alam aputhak ta nelitum chedondun thekthe. Ako forest nangbiji pu ta nelitum chekroidun thekthe. Lasi nelitum department an vang, ana department sitame nelitum along ke nangne. Sitame akaprek nangkerapji nangkepiji, council pen nangkepiji pine tovar tho, school tang ho. Pine ne ana abang ke nelitum dengdunji. Puvoiphit sitame non a department ason forest department la project tang ho lahai abang ke nelitum nangne. Lasi nelitum ke chekroi thekthe. Lasi neli rat aso ta kroi thekthe, rong agaonbura, rong asar atum an nelitum kroi thekthe. Labang ke nangbi nangne. La rong 11 pen population ko-an doji? Population abang ke neli ta ahisap la-an enthuthe, sitame dak penang an a population dolo ho. Oh, lapu lang. Nangli men ya? Neli men Rajen Teron. Nangli na rong asor lapen ke nangli men lapen ke la non hydro project kebiji pu amen along nangli laso aputhak nangli ahin pen pisi puji. Nangji ma, nangne ma, bi nangne ma? Rolo, kita mati an. media korte atum aphan aphrangsi chorolo, apotsi ahoklo, nelitum pini arni dak Nuchinlangso mate Binhum ahavar along nelitum ning duk lapen ning oi asonsi nelitum dolo. Kedamtang otai rui aphrang pensi nelitum lapuson nelitum kedo kethak ta kasiksak dak asonsi nelitum chetheklonglo. Atheke labangso hydro project lapen forest nangkebi alam puthot nelitum kacharjulong pen ke nelitum ning duklo. Lasi nelitum ahoklo, nelitum labangso ahavar along abangke nelitum Karbi arat saide lapente nelitum la dong rong kre system e Karbi arat saide bang aso bang akhei pu abangke edon nata avelo. Apotsi nelitum abangke lason ni a project sitame dengthekthe lapente muhet Forest Department lapente Revenue Department atum nelitum aphan akoi do pusi alam nelitum charjulong, athe nelitum council along Joint Secretary along CEM sir, Taro sir along nelitum damlo, hadak nelitum aphan akoi abang lason henlo. Nanglitum vang tamelo, thang alam ta avelo pusi nelitum akoi do pusi nelitum charjulong, lapusi nelitum lake nelitum ede pen nelitum barlongle lapen pulongle, nelitum kepu tekang abangke nangtum vangji sitame hadak arat aphan chetongthu lapente hadak arat pen chingki sar nangji lapen hadak rong asar non dak abangke akesar atum kenangdun thekthe, nelitum ari sum atumsi kevang chot, lapusi hadak nangchingvai vek nangji pusi nelitum pu tekang, lapusi nelitum aphan lapuson akoi abangke nelitum charju thekthe pusi nangtum media korte atum aphan ta chethan dunlo.